Je n'oublierai jamais ce soir où mon père, les yeux rougis par la rage, m'a jeté dehors comme un vulgaire intrus, hurlant que mon amour pour un homme était une trahison impardonnable à notre famille. Théo, mon premier et unique amour, m'attendait dans la rue pluvieuse de Paris. Ses bras m'enlaçant tandis que je sanglotais, ignorant que ce rejet marquerait le début d'une odyssée de douleur et de secrets qui nous lierait à jamais. Si vous avez déjà aimé contre vent et marée, contre les préjugés d'une société qui se dit ouverte mais qui brise les cœurs en silence, vous ne pourrez pas lâcher cette histoire de trahison, de pardon et d'humanité profonde. Dans les rues étroites du Marais, où les lumières des cafés dansaient comme des promesses éphémères, je me souviens de ce premier regard échangé avec Théo. J'avais 20 ans. Fraîchement arrivé de Provence pour étudier à la Sorbonne. Et lui, avec son sourire timide et ses yeux verts qui semblaient percer les âmes, travaillait comme barista dans un petit bistrot. Ce n'était pas un coup de foudre hollywoodien. Non, c'était plus insidieux. Comme une marée montante qui envahit tout sans qu'on s'en rende compte. Je me disais alors, Clément, tu es fou. Tu sais ce que tes parents en penseraient? Mais l'attraction était irrésistible. Un mélange de curiosité et de terreur qui me consumait de l'intérieur. Mes parents, ces figures inébranlables de mon enfance, vivaient encore dans notre vieille maison à Avignon, entourés de vignes et de traditions. Mon père, un artisan fier, et ma mère, une enseignante à la retraite, incarnaient cette France conservatrice où l'amour se conjugue au singulier hétérosexuel. J'avais grandi en entendant leurs murmures sur les déviants du village. Ces hommes qui osaient s'aimer en cachette. C'est contre nature. Clément, me disait mon père lors de nos dîners familiaux. Son verre de vin à la main. Et moi, je hochais la tête, enfouissant au plus profond de moi cette vérité qui me rongeait, j'aimais les garçons. Théo a été le catalyseur. Notre première conversation. Banale au début, un café renversé. Des excuses balbutiées s'est mué en confidences tardives. Je sais ce que c'est. D'avoir peur de soi-même, m'a-t-il avoué un soir. Sous les arcades de la place des Vosges. Ces mots ont fissuré ma carapace. Mais le secret pesait lourd. Je mentais à mes parents lors de nos appels hebdomadaires, inventant des amies fictives pour masquer mes absences. Clément, quand vas-tu nous présenter une belle Parisienne, demandait ma mère. Sa voix empreinte d'espoir. Chaque mensonge était une aiguille dans mon cœur, me rappelant que mon amour pour Théo était une bombe à retardement. Lui, orphelin depuis l'adolescence, vivait librement son homosexualité, participant à des marches de la Pride avec une assurance que j'enviais. Viens avec moi, Clément. Libère-toi, me suppliait-il. Mais la peur me paralysait. Que diraient mes amis d'Avignon? Et si mes parents l'apprenaient? Ces questions tournaient en boucle dans ma tête, transformant nos moments d'intimité en batailles intérieures. Un jour, lors d'une promenade le long de la Seine, Théo m'a pris la main publiquement. Mon cœur a bondi. Mélange de joie et de panique. Regarde autour de toi, Clément. Paris est faite pour l'amour, quel qu'il soit. Ces mots étaient doux, mais ils réveillaient en moi un tourbillon de doute. Et si quelqu'un nous voyait? Et si cela remontait jusqu'à Avignon? Cette nuit-là, dans son petit appartement du quartier latin, je lui ai confié mes craintes les plus profondes. Mes parents me renieraient. Théo. Ils sont tout pour moi. Il m'a serré contre lui, murmurant, alors. Choisissons-nous. L'amour vrai triomphe toujours. Mais au fond de moi, je savais que ce n'était pas si simple.
La société française, malgré ses lois progressistes, cachait encore des poches de haine. J'avais lu des articles sur des jeunes gays rejetés par leur famille, errant dans les rues. Étais-je prêt à cela? Les mois suivants furent un mélange de bonheur et de tension. Nous explorions Paris ensemble. Des musées aux bistrots cachés. Nos rires couvrant les ombres de mes secrets. Théo me poussait à m'ouvrir. À affronter ma vérité. Tu ne peux pas vivre dans le mensonge éternellement, disait-il lors de nos disputes naissantes. Car oui. Les conflits surgissaient. Lui voulait une relation assumée, moi. Je tergiversais, invoquant des excuses. Attends encore un peu. Mes parents sont âgés. Mais Théo, avec sa patience d'ange, persistait. Un soir, après une querelle particulièrement vive, il m'a dit, Clément, si tu m'aimes vraiment, prouve-le. Appelle tes parents. Ces mots m'ont transpercé. Dans ma tête, des scénarios catastrophes défilaient, mon père hurlant. Ma mère pleurant. Pourtant, une partie de moi aspirait à la liberté. C'est alors que le destin a frappé. Un appel de ma mère, Clément. Ton père a eu une crise cardiaque. Viens vite. Je suis rentré à Avignon en urgence, laissant Théo derrière moi. À l'hôpital. Voyant mon père affaibli, branché à des machines. J'ai craqué. Je t'aime, papa, ai-je murmuré. Mais les mots sur ma sexualité restaient coincés. Ma mère, épuisée, m'a confié leurs soucis financiers, l'hypothèque de la maison pesait lourd. Avec les factures médicales s'accumulant. On risque de tout perdre. Mon fils. Ces révélations m'ont ébranlé. De retour à Paris. J'ai raconté tout à Théo. Qui m'a encouragé, c'est le moment de leur dire la vérité. Ils t'aiment. Mais la peur l'emportait. J'ai décidé de garder le silence. Pour l'instant. Les semaines suivantes. Je jonglais entre mes études et des visites à Avignon. Théo sentait mon éloignement. Mes appels plus rares. Qu'est-ce qui se passe? Clément, demandait-il. Je prétextais la fatigue. Mais en réalité, le poids du secret me rongeait. Un jour, lors d'une visite surprise à Paris, mes parents ont insisté pour rencontrer mes amis. Paniqué. J'ai inventé une excuse pour Théo, reste caché. S'il te plaît. Il a obéi. Mais ses yeux trahissaient la blessure. Tu as honte de moi, a-t-il murmuré plus tard. Ces mots ont allumé la mèche. Notre première grande dispute a éclaté, cris. Larmes. Accusations. Je t'aime. Mais je ne peux pas les perdre, ai-je hurlé. Théo. Le cœur brisé. A répliqué, et moi. Alors? Suis-je si insignifiant? Cette nuit-là. Il est parti, me laissant seul avec mes regrets. Le lendemain. Rongé par la culpabilité. Je l'ai cherché partout. À son appartement. Il n'était pas là. Des amis communs m'ont dit qu'il avait pris un train pour la Côte d'Azur. Pour réfléchir. Mon monde s'effondrait. Dans ma tête, des voix contradictoires, tu l'as perdu par lâcheté. Clément. Je me suis effondré sur les quais de la gare. Pleurant comme un enfant. C'était le début d'une spirale, dépression. Insomnie. Questionnement incessant. Pourquoi ne pouvais-je pas être moi-même? La France, terre de liberté, me semblait soudain une prison dorée.
Enfin. Théo est revenu après une semaine. Je t'aime trop pour partir, a-t-il dit en m'embrassant. Mais la fracture était là. Invisible mais profonde. Nous avons repris. Plus prudent. Plus tendre. Pourtant. Le secret avec mes parents persistait. Comme une épée de Damoclès. Un soir, lors d'un dîner romantique sur une péniche, Théo m'a demandé, promets-moi qu'un jour, tu leur diras. J'ai promis. Sans savoir si je tiendrai parole. Au fond de moi, je sentais que le choc approchait. Inévitable. Les mois suivants furent une danse précaire entre joie et appréhension. Théo et moi nous efforcions de reconstruire. Nos promenades dans les jardins du Luxembourg devenant des refuges où nous murmurions nos rêves. Un jour, on vivra ensemble. Sans peur, disait-il. Ses doigts entrelacés aux miens. Mais en moi, le conflit rageait, l'amour pour lui contre la loyauté familiale. Mes parents, ignorant tout, continuaient à m'appeler. Leur voix chargée d'inquiétude pour la santé de mon père. Clément, reviens plus souvent. On a besoin de toi. Chaque conversation était un mensonge de plus. Un poids supplémentaire sur mon âme. Un événement inattendu a tout précipité. Lors d'une visite à Avignon. J'ai oublié mon téléphone dans la cuisine. Ma mère, curieuse, a vu un message de Théo, je t'aime. Mon chéri. Reviens vite. Le monde a basculé. À mon retour. Elle m'attendait, les yeux emplis de larmes. Clément? Qui est Théo? Dis-moi la vérité. Mon cœur s'est arrêté. J'ai balbutié. Nié d'abord, puis craqué sous son regard. Maman? Je suis gay. Théo est mon petit ami. Les mots sont sortis comme un torrent. Libérateur et terrifiant. Elle a pleuré. M'a serré dans ses bras. Mais son silence ensuite m'a glacé. Ton père ne doit pas savoir. Pas maintenant. Avec sa santé. De retour à Paris. J'ai tout raconté à Théo. Il était furieux, tu lui as dit. Mais pas à ton père? C'est encore du mensonge. Notre relation a vacillé à nouveau. Des disputes éclatées pour un rien. Nos cœurs usés par les secrets. Je fais de mon mieux. Théo, criai-je. Ton mieux n'est pas assez, répliqua-t-il. Au fond. Je me haïssais, pourquoi étais-je si faible? Les nuits étaient remplies de monologues intérieurs, Clément. Tu détruis tout ce que tu touches. Théo mérite mieux. Puis. La trahison est survenue. Inattendue et dévastatrice. Un soir. Rentrant plus tôt. J'ai trouvé Théo avec un autre homme. Un collègue du bistrot. Il ne faisait rien de physique. Mais l'intimité de leur regard m'a transpercé. C'est quoi ça? Ai-je hurlé. Théo, paniqué, a expliqué, c'est juste un ami. Tu es distant. Clément. J'ai besoin de quelqu'un qui m'assume. Mais les doutes m'ont envahi. Était-ce de la vengeance pour mes secrets? Nous nous sommes disputés violemment. Des mots blessants fusant, tu me trompes parce que je protège ma famille. Et toi? Tu me caches comme un sale secret. Théo est parti en claquant la porte, me laissant effondrer. Les jours suivants furent un enfer. Je l'appelais sans cesse. Mais il ne répondait pas. Dans ma tête, des scénarios de perte éternelle, tu l'as poussé dans les bras d'un autre. Idiot. Enfin, il a accepté de me voir.
J'ai embrassé cet homme. Clément. Parce que je me sentais seul. Ces mots m'ont brisé. Trahison pure. Un couteau dans le dos. Pourtant. Au milieu de la rage. Une compréhension naissait, ma lâcheté l'avait blessé profondément. Pardonne-moi, a-t-il supplié. Mais le pardon n'était pas facile. Nous avons décidé d'une pause. Pour réfléchir. Pendant cette séparation. Je suis retourné à Avignon. Mon père allait mieux. Mais les finances étaient critiques. L'hypothèque menaçait de les expulser. On vendra la maison, a dit ma mère tristement. En moi. Une résolution grandissait, je devais leur dire la vérité. Quoi qu'il en coûte. Un soir, rassemblant mon courage, j'ai affronté mon père. Papa. Je suis gai. J'aime un homme nommé Théo. Le silence a été assourdissant. Puis. La rage, sors d'ici. Tu n'es plus mon fils. Il m'a jeté dehors. Comme un paria. Ma mère pleurait. Impuissante. Reviens quand tu auras changé, a-t-il crié. Errant dans les rues d'Avignon. Je me sentais anéanti. Clément. Tu as tout perdu, famille. Amour. J'ai appelé Théo. En larmes. Mes parents m'ont rejeté. Il est venu me chercher. Traversant la France pour moi. Dans ses bras. Sur une aire d'autoroute. J'ai pleuré des heures. On s'en sortira ensemble, a-t-il murmuré. Mais la blessure était profonde. De retour à Paris. Notre relation reprenait. Marquée par la trahison et le rejet. Nous parlions des heures. Dénouant les nœuds de nos cœurs. Je t'ai trahi parce que j'avais peur de te perdre, a avoué Théo. Et moi. Je t'ai caché par peur du monde. Les années passèrent. Tumultueuses. Nous nous sommes installés ensemble dans un petit appartement à Montmartre. Construisant une vie fragile. Mes parents ne donnaient plus de nouvelles, les appels restaient sans réponse. La douleur était constante. Un vide en moi. Pourquoi ne peuvent-ils pas m'accepter, me demandais-je souvent. Théo, mon pilier, me soutenait. Mais ses propres démons ressurgissaient, des doutes sur ma fidélité. Des jalousies infondées. Une nouvelle dispute éclata quand je reçus une lettre anonyme accusant Théo d'infidélité passée. C'est faux, jurait-il. Mais les graines du doute étaient semées. Au milieu de ce chaos, ma carrière décolla. Diplômé. Je devins journaliste pour un grand quotidien parisien. Couvrant des sujets sur les droits LGBT. Ironie du sort, j'écrivais sur la liberté que je peinais à vivre pleinement. Théo. Promu gérant de son bistrot. Brillait aussi. Mais nos succès masquaient les fissures. Un soir, lors d'une fête, je le vis flirter avec un invité. La jalousie m'a submergé. Tu recommences, ai-je accusé. Il a nié. Mais la confiance était érodée. Clément. C'est toi qui projettes tes peurs, a-t-il dit. Puis. Un appel changea tout, ma mère. La voix faible. Ton père est gravement malade. Cancer. Mon monde s'effondra à nouveau. Malgré le rejet. Je rentrai à Avignon. À l'hôpital. Mon père. Amaigri. Me regarda avec des yeux hantés. Pourquoi es-tu venu, a-t-il murmuré. Parce que vous êtes mes parents, ai-je répondu. La gorge serrée. Ma mère m'avoua alors leurs dettes écrasantes, l'hypothèque impayée.
Les traitements coûteux. On va perdre la maison. De retour à Paris. Je confiai tout à Théo. Je dois les aider. Malgré tout. Il hésita, ils t'ont rejeté. Clément. Pourquoi? Mais au fond. Il comprenait. Ensemble. Nous décidâmes, j'utiliserai mes économies pour rembourser l'hypothèque. C'était une décision difficile. Un acte de pardon unilatéral. C'est pour ton âme. Pas pour eux, dit Théo. Les préparatifs pour rembourser l'hypothèque furent un tourbillon d'émotions contradictoires. Chaque virement bancaire que je planifiais était un mélange de ressentiment et d'amour filial. Clément? Es-tu sûr? Me demandait Théo. Ses yeux emplis d'inquiétude. Il ne mérite peut-être pas ton sacrifice. Mais en moi. Une voix insistait, c'est pour clore ce chapitre. Pour guérir. Mes nuits étaient hantées par des souvenirs, l'enfance heureuse à Avignon. Les rires familiaux, contrastant avec le rejet brutal. Pourquoi l'amour d'un parent est-il conditionnel? Cette question me torturait. Entre-temps, notre relation avec Théo traversait des eaux troubles. La trahison passée ressurgissait lors de nos disputes. Comment puis-je te faire confiance, lui lançais-je parfois. Il répondait patiemment, parce que je t'aime. Malgré tout. Mais les doutes persistaient. Amplifiés par le stress. Un jour, je découvris des messages ambigus sur son téléphone. C'est un ami. Rien de plus, jura-t-il. Pourtant, la paranoïa s'installait. Clément? Arrête de me surveiller. C'est toxique, me dit-il un soir. Les larmes aux yeux. Au fond, je savais qu'il avait raison, mes insécurités familiales empoisonnaient notre amour. Puis, un autre out inattendu, lors d'une interview pour mon journal. Je rencontrai un activiste LGBT qui me raconta son histoire de rejet et de réconciliation. Ces mots résonnèrent, le pardon n'efface pas la douleur. Mais il libère. Inspiré. Je décidai d'écrire un article personnel sur mon coming out et le rejet parental. Publié. Il fit sensation. Provoquant débat et controverse. Des lecteurs m'écrivaient. Partageant leurs peines similaires. Mais le choc vint quand ma mère appela, j'ai lu ton article. Clément. Je suis désolé. Ces mots? Tremblant. Ouvrir une brèche. Et papa, demandai-je. Il est trop faible. Mais il sait. Encouragé. Je me rendis à Avignon avec Théo. À l'hôpital. Mon père. Alité. Me regarda longuement. Viens ici. Fils. Pour la première fois depuis des années. Il m'appela ainsi. Les larmes coulèrent. Je n'ai pas compris. Clément. J'avais peur. Ses aveux. Haletants. Étaient un baume. Ma mère pleurait à côté. Théo. Discret dans le couloir. Observait. Présente-moi ton ami, dit mon père faiblement. Je pris la main de Théo, c'est mon compagnon. Un silence. Puis un hochement de tête. Pas d'acceptation totale. Mais un début. Mais la joie fut éphémère. De retour à Paris. Théo avoua, pendant notre pause il y a des années. J'ai couché avec cet homme. Je ne te l'ai pas dit pour ne pas te blesser plus. La révélation me frappa comme un ouragan. Trahison approfondie. Un mensonge enfoui. Pourquoi maintenant, hurlai-je. Parce que tu parles de pardon avec tes parents. Je veux la vérité entre nous. La rage m'envahit, PHNN envers lui.
Envers moi-même pour ma naïveté. Tu m'as menti tout ce temps. Nos cris résonnèrent dans l'appartement. Théo pleurait, j'avais peur de te perdre définitivement. Cette nuit-là. Je partis marcher seul dans les rues de Montmartre. L'esprit en tumulte. Clément? Peux-tu pardonner comme tu demandes à tes parents de le faire? Les questions tourbillonnaient. Au lever du soleil. Je rentrais. Théo m'attendait. Les yeux rougis. Je t'aime? Malgré mes erreurs. Nous parlâmes des heures. Déversant douleur et regret. Le pardon naquit lentement. Pas instantané. Mais réel. On recommence? Avec honnêteté, promis je. Les mois suivants. Je finalisais le remboursement de l'hypothèque. En voyant le dernier chèque, je ressentis un soulagement immense. Ma mère appela. Ému, merci. Clément. Ton père veut te voir. À Avignon. Il était mourant. Je suis fier de toi. Fils. Pardonne mon ignorance. Ces mots, faibles, scellèrent la réconciliation. Il mourut paisiblement, me laissant un héritage de regrets et d'amour. Théo et moi, fortifiés par ces épreuves, approfondîmes notre lien. Mais un nouveau conflit surgit, Théo voulait adopter un enfant, symbolisant notre engagement. Clément? Construisons une famille. Moi, hanté par mon passé, hésitais, et si on reproduit les erreurs de mes parents? Des débats intenses suivirent. Nos cœurs à nu. On sera meilleur, insistait-il. Finalement, j'acceptais, voyant en cela une victoire sur les ombres. Pourtant, une dernière trahison menaça tout. Un ancien amant de Théo réapparut, affirmant avoir été manipulé. Théo m'a utilisé pour te rendre jaloux. Confronté. Théo nia d'abord. Puis avoua partiellement, c'était stupide. Une erreur de jeunesse. La confiance vacilla à nouveau. Combien de secrets encore, criai-je. Cette fois, la rupture sembla inévitable. Théo partit chez un ami, me laissant seul avec mes démons. Dans cette solitude, je réfléchis profondément. Clément? L'amour parfait n'existe pas. C'est dans les failles qu'on trouve l'humanité. Inspiré par le pardon envers mes parents. Je le rappelai. Reviens. On affronte ça ensemble. Il revint. Et nous consultâmes un thérapeute. Dénouant les nœuds accumulés. Ma mère, veuve, vint vivre à Paris. Au début, tendue avec Théo, elle s'ouvrit progressivement. Il te rend heureux. Clément. Ces mots étaient un miracle. Notre vie se stabilisa, travail, amour, projet. Mais les cicatrices restaient. Rappelant que l'amour est une bataille. Un jour, lors d'une marche de la Pride, Théo me demanda en mariage. À genoux sous la tour Eiffel. Il dit, épouse-moi. Malgré tout. Les larmes aux yeux. J'acceptais. C'était le sommet de notre odyssée. Le mariage fut une célébration intime. Dans un jardin provençal près d'Avignon. Entouré d'amis et de ma mère. Théo, radieux dans son costume, murmura, enfin. Nous. Mais même ce jour-là. Des ombres planaient, l'absence de mon père. Un vide palpable. Ma mère, émue, nous serra, il serait fier. Maintenant.
Ces mots apaisèrent un peu la douleur. Pourtant, en moi, des doutes persistaient. Clément. Est-ce réel? Ou une illusion fragile? Les premières années de mariage furent un mélange d'euphorie et de défis. Nous adoptâmes un petit garçon. Lucas. Un orphelin de 5 ans. Papa Clément. Papa Théo, nous appelait-il. Son innocence guérissant nos blessures. Mais l'éducation raviva des conflits. Théo, plus permissif, contrastait avec mon éducation stricte. Laisse-le explorer, disait-il. Et s'il souffre comme moi, répliquai-je. Ces désaccords, anodins au début, grossissaient. Rappelons nos failles passées. Un jour, ma mère tomba malade, Alzheimer naissant. Clément? Je perds la mémoire, confia-t-elle. Je l'installai chez nous. Un acte d'amour filial. Théo, généreux, l'accueillit. Mais la cohabitation révéla des tensions, ses oublis déclenchaient des disputes. Patience. Théo, suppliai-je. C'est dur pour moi aussi, avouait-il. Au fond, je me sentais coupable, avais-je forcé cette situation? Puis, un secret enfoui ressurgit. En triant des papiers de ma mère, je trouvai une lettre de mon père. Écrite avant sa mort, Clément. Je t'aime tel que tu es. Pardonne-moi. Les larmes coulèrent. Pourquoi ne me l'avait-elle pas donné plus tôt? Confrontée. Elle avoua, j'avais peur que tu refuses mon aide financière. Une trahison mineure. Mais blessante. Maman? Pourquoi? Pour te garder près de moi. Cette révélation raviva ma PHN envers le passé. Partageant avec Théo. Il me soutint, le pardon est un choix quotidien. Inspiré. Je décidai d'écrire un livre sur notre histoire. Un témoignage LGBT. Publié. Il toucha des cœurs. Provoquant débat sur l'acceptation familiale en France. Des interviews suivirent. Nous exposant publiquement. Théo, fier, participait. Mais la notoriété attira des haineux, lettres anonymes. Menaces en ligne. Dégénéré, lisait-on. La peur revint, et si on nous attaque? Un soir, un incident, un homme nous insulta dans la rue. Théo, protecteur, riposta verbalement. La tension monta. Mais nous partîmes. À la maison. Il craqua, Clément. Parfois je regrette notre visibilité. Ces mots me choquèrent, tu regrettes nous? Une dispute éclata. Ravivant vieux démon. Non. Mais c'est dur, hurla-t-il. Moi. Blessé, alors. Pars si tu veux. Il ne partit pas. Mais le silence s'installa. Lucas, sentant la tension, pleura, ne vous disputez pas. Son innocence nous unit. Nous parlâmes. Réparant les fissures. On est plus fort ensemble, dit Théo. Le lendemain, nous renouvelâmes nos vœux en privé, renforçant notre lien. Ma mère s'aggrava, nécessitant des soins constants. Clément, je ne veux pas être un fardeau, murmurait-elle. Mais je persistais, tu es famille. Théo, admirable, l'aidait. Un jour, elle confondit Théo avec mon père, merci d'accepter notre fils. Ces mots, délirants mais touchants, apportèrent une closure étrange. Puis, un autre à eau, Théo reçut une offre d'emploi à Lyon. Gérant un grand café. C'est une opportunité.
Clément. Mais cela signifiait déménager. Loin de Paris et de ma mère. Le dilemme me déchira, carrière vs famille. Reste avec moi, suppliai-je. Et mes rêves, répliqua-il. Des nuits d'insomnie suivirent. Mes pensées tourmentées, Clément. Sacrifies-tu encore pour les autres? Finalement. Un compromis, il accepta un poste à mi-temps. Naviguant entre villes. Mais la distance testa notre mariage. Appel nocturne. Week-end volé. Je t'aime. Mais c'est dur, avouait-il. Moi. Gérant Lucas et ma mère. Me sentais épuisé. Un soir. Seul. Je craquais, larmes silencieuses. Questionnant tout. Puis. La tragédie, ma mère mourut paisiblement. À ses funérailles. Théo revint définitivement. Je reste avec toi. Son sacrifice me toucha profondément. Merci. Mon amour. Nous pleurâmes ensemble. Unissant nos peines. Avec le temps. Notre famille se consolida. Lucas grandit. Fier de ses deux papas. Nous participions à des événements LGBT. Inspirant d'autres. Mais les souvenirs des trahisons passées restaient. Nous rendant vigilants. Un jour, Lucas demanda « Pourquoi grand-père t'a rejeté ?» Je racontai honnêtement. Enseignant l'acceptation. L'amour gagne toujours, conclus-je. Théo sourit, comme nous. Les années filèrent, apportant sérénité et réflexion. À 40 ans. Je regardais en arrière, rejet. Trahison. Pardon. Théo et moi. Toujours ensemble. Avions surmonté l'impensable. Clément. Notre histoire est un testament, disait-il souvent. Lucas. Adolescent. Explorait son identité avec notre soutien inconditionnel. Si je suis gay. Vous m'aimerez, demanda-t-il un jour. Toujours, répondîmes-nous à l'unisson. Pourtant. Un dernier conflit surgit, un ancien collègue de Théo réapparut. Alléguant une liaison récente. C'est faux, jura Théo. Mais les preuves aux messages équivoques semèrent le doute. Explique-toi, exigeai-je. Il avoua, c'était un flirt innocent. Pour booster mon ego. La PHN m'envahit, après tout ce qu'on a vécu. Une crise majeure éclata. Menaçant notre mariage. Peut-être qu'on devrait se séparer, murmura-t-il dans la chaleur du moment. Blessé. Je partis chez un ami. Ruminant, Clément. Est-ce la fin? Des jours de silence suivirent. Chacun réfléchissant. Puis. Théo appela, reviens. Je ne peux pas sans toi. Nous nous retrouvâmes dans notre café préféré. Larmes et vérité à nu. J'ai eu peur de vieillir. De perdre l'excitation, confia-t-il. Et moi? J'ai peur de te perdre, répondis-je. Le pardon? Ardu mais essentiel. C'est la notre réconciliation. Plus de secrets, promîmes-nous. Avec Lucas. Nous voyageâmes en Provence. Revisitant la maison familiale maintenant un musée de souvenirs. C'est ici que tout a commencé, dis-je à Théo. Il serra ma main, et ici que ça continue. Notre vie devint un exemple, conférence sur l'acceptation LGBT. Aidant des jeunes rejetés. Un jour, un garçon me contacta, mes parents m'ont jeté dehors comme vous. Je l'aidai. Voyant en lui mon passé. Théo et moi fondâmes une association. Transformant nos douleurs en aide. À la fin. Assis sur un banc face à la Seine.
Théo murmura, malgré les tempêtes. Je t'aimerai toujours. Je répondis, et moi? Toi. Notre amour, forgé dans le feu, était indestructible ou une leçon d'humanité, de résilience. Ainsi se termine notre odyssée, rejet transformé en pardon. Trahison en force. En France, terre de contraste, nous avions trouvé notre paix.